itu dari India, menurut penjelasan gurutta. Jadi dari India, makkeda pole ko agama Hindu e, wallahu a'lam. Karena iya ko melo iya mati perkembangan Islam di Indonesia, menurut gurutta Kali Sidenreng, yang banyak mempengaruhi awal-awal itu adalah Syiah. Sehingga iyaro tau matoatta biasa ko engka baca-bacana, dua tu aseng de nengka naleppe. Nomoro siddi Baginda Ali, yang kedua Fatimah. Gitu. Namo tu baca dio nengka tu iya tu, baca pajjagguru nengka maneng iya tu. Dan menurut gurutta Kali Sidenreng, dua orang ini sebenarnya termasuk baca-baca dari Syiah. Sehingga tradisi seperti ini, jadi gurutta Kali Sidenreng, ada kemungkinan itu juga berkaitan dengan pelaksanaan umat Islam yang dari Syiah, berkat doa. Tapi lepas dari situ, makkeda magi napacci yala. Penjelasanna ko masuk dalam tradisi, tellu agaga okko agamae, istilahnya tellu agaga de memetto namelo legga bekasna, marejjing. Nomoro siddi pacci. Iyatu paccie darana cia lega. Iyana naipasang okko kanukue, cappupi iyatu kanukue nappa cap lega tongeng. Iyanaro penjelasanna gurutta makkeda, akkattana na to mappacci, pekkui carana iyaro bottingnge cintanya melekat sebagaimana melekatnya warnana iyaro pacciro. Istilahnya tidak mudah luntur. Jaji de namagampang pudar kasih sayangna. Nasaba itu makkeda sipuppureng kanuku. Iyanaro istilahnya ro, na makkeda pacci. Jadi yakkeloreng iyaro nanae, nanti setelah pernikahannya cintanya tidak melekat. Bettuanna sipuppureng tongeng. Kemudian yang kedua darah kaluku. Darah sabu. Iyatu darah sabu e makatora ji lega. Bahkan ada suku di India itu, sabu napake ko mappacci, tania pacci. Ternyata idi okko Indonesia, terutama di Sidrap, iya ko mappabbottingi engka yaseng isa wala soji to, ilalenna koro aga, tebbu, kaluku, panasa, itu alosi, monri mani tu alosi, itu bettuanna loka, engka maneng ro? Ternyata itu isininna darana iyaro gagae cia memang to lega. Jadi itu makna pertama. Jadi makkeda usahakangi warna, istilahnya jangan lepas kasih sayangnya sebagaimana dena namelo lega darana kalukue, sabue, dena melo lega darana paccie, dena istilahnya darana panasae makkoto, tuli maddekke. Jadi iyaro akkattana ro, ko ditarik dalam istilah sennuangeng. Kemudian yang kedua, iyaro idi tomatoatta, de memetto istilahnya dena matanre sikolana, tapi matanre pahanna. Cuma iya nak monri makkokkoe mega, matanre sikolana tapi madodo pahanna. Onro tona ko engka gaga napasala maneng. Itu. Makanya tadi gurutta doktor, salah satu pemateri itu di workshop, makkeda ada orang yang belajar di luar negeri, di Arab, cidi bade naparewa ilokko mai untana bawang. Istilahnya, semua yang lain dia bawa pulang. Termasuk menyalahkan tradisi kita. Iya ko ubacai sejarah e, Pak Bu, Nabitta de naleggai sejarah. Makanya kita sebenarnya itu, engka istilahnya di Nahdlatul Ulama itu islamisasi adat. Ipasellengi adat. Iya biasa ko makkeda te maccera, itolaiwi mancaji syukuran. Jadi aja takkeda maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Ipasellengi adat istilahnya. Aja takkeda maccera bola, makkedaki manre syukuru. Nah, itu. Jadi ini yang dilakukan para ulama kita. Apa ko makkedani maccera, makalelean itu. Iyanaro sisalai agama ilegga, tapi tradisi tetap mengakar. Aja ni patadde maneng. Makanya ini cukup sempurna, tetap dijalankan mappacci sekaligus ada pengajiannya. Ya, jadi ini penting, jadi ujelaskan cedde sitongenna. Makkadaka ona di umetta macarama, pa engka manengi gurutta. Itu agak berat. Jadi, iya tu di ustaz, iya memang to massu aya e kongkai gurutta. Itu, kene wissagi makkada ke gurutta, ke Malik, ke manengi anggota ide metto na bubba. Jadi, saya mohon maaf dan mohon dikoreksi kalau ada kekeliruan dan melo adampeng apa Bu nasaba sipammulai ele usalai bola tette ruamu tu na de nengka urewe, namo mallipakku de to. Jadi karena ada tadi acara di Pangkajene dan molor sampai jam 5.30 baru selesai. Jadi Ko rewe' ka, de'na udapi rewe' mappaselle. Makkeda, taro na matteru. Itu. Jadi, mohon maaf, massulara ni de'na to mabbaji, de'na to mallipa. Kemudian saya lanjutkan. Engka to tidi okko tradisitta yaseng sompa sara. Biasa engka kempui liseri, nappa engka tau tottongi iyatu. Iyaro sitongenna sompa sara, ise'na jarung, lasuna, pitta, werre. To. Jadi iyaro jarungnge simbol laki-laki, iyaro pitta e simbol wanita. Bettuangenna namo maga tedde'na jarungnge ko de'na malemma pitta e, de'ni rissa pasiteppa siddi waju-waju. Jadi wanita harus lembut dan salah satunya memang harus tegas. Ya, biasa narampe gurutta Ustaz Mustafa, makkeda ko boleh harus engka macang. Iya, ko lakkai mancaji macang lo ko ana'e, harus engka ciddi mancaji coki. Itu tidak boleh keras semua. Dan sebenarnya itulah yang diinginkan. Lasuna, yaitu lasuna ka de'ga ise'na. Makanya ko engka tau makkeda bawang, de' tu ga ise'na. Ustaz bawang, Ustaz lasuna. Engka ga ise'na lasuna ka de'gaga. Ya ku ilelle si oli, ilelle oli, ampu mani ise'na ilaleng tu. Iyana tu ampai nengka gaga engka bawanna masalah-salah tu. Nah, itu. Jadi, makanya itu penting, werre kan istilahnya Nurun Muhammad istilahnya ko gurutta. Dan saya pernah mengikuti kajiannya Ibu Doktor Aisyah Rumil mengatakan bahwa asal padi sebenarnya itu dari tetesan keringat Nurun Muhammad. Jadi itu penjelasannya di buku tasawuf. Magai nasaba iyaro werre memang bahkan di pertanian itu makkeda de'gaga tanah-tanah okko lino, Pak Ustaz, dikawinkan dan melahirkan yang berbeda kecuali padi. Kalau dia dikasih silang, mancaji sepuluh. Kalau dia sama, mancaji wai. Itu hanya padi. Selain itu tidak ada. Jadi memang unik. Jadi unik. Beras itu, padi itu unik. Jadi iyaro tomatoatta riolo nala dasar iyaro. Iyanatu ampai ko engka tamunna langsung nampori werre. Itu megani makkokkoe naseng mubassir, maga ko mai napujani te. Istilahnya sedekah. Gitu. Jadi memang banyak lah. Ya, dipandang dari sisi, ya, ko ita memang tui masalah, mancaji majai. Tapi ko nategatta lo kita madeceng, madeceng. Ya, sehingga setiap segala sesuatu yang kita lakukan, maka de' nengka najamai Nabitta. Memang de' nengka najamai Nabitta. Tapi nilai-nilai yang terkandung di dalamnya itu bersentuhan langsung dengan agama. Makkiro. Jadi mappaccikang de' tu gaga, makkeda engka itu umurena pabotoe onro olli menre mappacci de' gaga. Rata-rata itu tau makanja mana yolli mage, mammagi-magi barakka'na limanna nillau doangengngi nalette pammasena yalengnge ku Puang Allah Taala. Kan makkomi tu. Jadi olli-olli ero makkeda engka tu keluargana madeceng-deceng olli, matongenna sogi okko lino, makanja-kanja pakkalinona, iya mana tu yolli? Magai, supaya dia sentuh tangannya. Nasaba tangannya ulama itu terisi karena zikirnya. Sehingga ketika dia sentuh sesuatu, kan pada mije tu istilahnya laptop itu diinstalkan. Makanya makkeda gurutta, iya ko meko lolongeng barakka masija, bauwi limanna tau panrita. Apa iya tu limanna tau panrita ku mubauwi pada iya tu flash disk e memindahkan file. Itu, kan makkiro, pada itu, ku ipasigessai balutut, kaji ko meko masija, iko saja ke situ. Iya makkiro. Jadi, iya tu ampai engka tau makkeda de', iya nengka di gurutta. Tapi kayak ulama-ulama kita itu dicium tangannya, karena itu berkah. Kita di NU itu meyakini betul. Purai pabbotting si anana'e, lai passiara kuburu si. Magai supaya iyaro nasiarai, iya napurana nasiarai tau matonna, pekko mate tau matonna, iya ko nenena, nenena. Aja na nasiarai maneng iyaro sappu idonna, sappu kaduana de'. Sapparani kibburu tau panrita, kibburu walli nasuro lo siaraiwi. Nappa millau doa ko pura nabaca Fatihah, makkeda, "E Puang, talengngi barakka wija-wijakku sibawa keturunakku matu, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Iyanatu gunana nasiara kuburu, karena minta berkah di situ. Aja nokko to mate to millau. Makkiro. Iyamitu idi tomatoatta riolo engka sala-salang. Oh, ndo upa engka neme appomu pura pabbotting aja mokke aja musokkangi. Nene kapau-pau to iya tu. Jadi, iya tu masalah. Gurutta Doktor Kiai Mujahid Malik Tiba itu pernah mengatakan, tawassul dengan tawassut itu beda. Kalau tawassul artinya minta kepada Allah untuk diberikan nikmat yang sama. Gus Baha itu mengatakan dalilnya jelas, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Lalenna tau mualengnge pappedalle. Kega? Bukan siratal nabi, bukan siratal rasul, Bukan siratal malaika, tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Kega yale nikmat, gurutta, nikmat berkah kawalian, nikmat karamah, iyanaro yellau. Pada mi ko lette bola baru, tena tollo bolana makkeda, "We, po kasi mudah-mudahan kato bolaku makkoe." Pada-pada mi tu tollo kiburu makkeda, "We, po tale toka kasi barakka pada talengnge to panrita." Kan begitu saja. Tapi mega mangga i kuburiyun, nasaba mage de napahangi. Tappaissa nasengngi gurutta Kali Sidenreng. Itu bettuanna makkunrotai. Magampang napasala tauwe. Kemudian bottingngero pasengngi. Jadi itu sebenarnya kaidah-kaidah sehingga kamapacci, daung panasa ipake, kaya tu ceddina panasa mabolongnge makkeda lempu. Istilahnya engka maneng maknana, sennungeng maneng iyaro. Engka lilingi patuo ya. Kutania paddukkanamo, istilahnya. Iya ko iya biasa makkedaka, dupae makanja, apa iya tu dupae baunna napoji malaika. Itu. Dan dinyalakan dupa itu ganjil. Magero dupae memang sunnah hukumnya menyalakan dupa. Mega putu tau nasai de, iya tu dupae sanro. Jaji watanna, Pak, iya napada-pada napake tauwe, nasani pada-pada toi. Sanroe maddupa-dupa, maddupa-dupa tu ustaz e nasai, sanro tu iya tu. Ya tidak boleh ditarik kesimpulan. De nawedding tappai getta makkoro kada pada-pada mi mappatuo dupa nasa toni pada-pada sanro. Jadi ko masongkoi sanroe nasongko tu ustaz e, makkeda toni ustaz e sanro to. Ini kan tidak boleh dan inilah yang banyak menarik kesimpulan yang keliru. Iya tu dupae de, tapi iya ko salai bateta, makkeda iyaro dupae rumpunna papole padde setang aga, tidak, itu yang keliru. Jadi Nabi mengatakan malaikat itu menyukai harum-haruman. Nah, makanya menyalakan dupa itu kan mendatangkan harum-haruman. Iya tu ampai lettu Mekka, de tu napajara itu lima belu dupa. Jadi iya tu nokki siseng iya tu Mekka, onronna pusatna dupa, mage karena memang orang Arab kalau ada kegiatan suka menyalakan dupa. Nasaba memang sunnahkan itu. Bahkan massempajang mappetu dupa, okki bolana. Karena itu mendatangkan malaikat. Yo pui di sanro itu rumpunna. Jadi makkoe. Jadi itulah bedanya. Jadi makanya ini penting saya upapahangi mi ro makkeda makkui akkattana nalari lokko agama. Iyaro tradisi itu ada sambungannya dengan agama. Iya niko lesse ipahangnge mancaji musyrik itu. Makanya nengka tau mappabotting na de napacci sala-salangi. Tidak. Jangan pahami seperti itu, bahwa appaccing itu adalah doa. Millau doang. Sennamo papaccingeng, magi-magi itu idi engka maneng, iya tu lipa e napakewe le patamai tapi itu to. Ciddi monro. Engka pasanna makkeda mega tu biasa makkunrai pakajili-jili matammu, ciddi ni monro tu. Tonganna tu bainemu matu, ko pura aja tuli kajili-jili. Dan itulah yang diikat. Dan itu ada semua maknanya. Jadi makanya tau matoatta makkoro, banyak pemaknaan-pemaknaan yang menjadi sennungeng. Lette bola baru aga, lette bola baru ite nasakkini kaci alirinna bolana, nappa nagattungi loka. Bettuanganna iya tu bolamu mammagi-magi monroi mate. Bettuanganna mate tu tauwe. Itu makna-makna yang sangat kental dengan nilai-nilai agama. Tapi iya ko ipakkalu lao tauwi, lao biowi, manrasaki. Okoni tu namega mappasala te makkokkoe. Kemudian, pangajana lokko bottingnge, siba botting, calo bottingnge, siba botting laungnge to. Wah, tennia je calo bottingnge bawang, namo botting kadaluarsa e, perlu to makkokkoe. Lebih paringerangi. Gitu. Jadi, aja mo tersinggung. Gitu. Iya biasa, sapi mi ninnau tauwe. Ulaweng ninnau tauwe, sapeda, sandala. Iya makkokkoe wita, namo lakkai ninnau toni tauwe. Iya. Mega-ega nitu makkokkoe pangalakkai. Iya. Magai perbandinganna memang penduduk Indonesia menurut sensus terakhir yang pernah kita baca itu 1:7. Jadi ciddi aroane pitu makkunrai. Iya nengka aroane pura botting ciddi, engkana tu enneng anak dara dega tawana. Iyanaro maderri minnau lakkai. Tapi de to namaladda to maseleng iya tu anak dara itu ennengnge de to, iya tu janda itu maladda. Gitu. Jadi, tapi de to gaga ko to? Oh, iya tomi makkoe. Nah, to, jadi perlu ki matika. Tajagai laloi itu poda makkunrai kada jagai laloi lakkaitta. Tajagai. Magi na parellu ijagai nasaba keadaangnge to makkokkoe. Okko mani kamara'e tauwe na magampang sipabbicara. Okko mani. Jadi parellu memang, makanya kita sebenarnya diajarkan. Biasa narampe gurutta ro, Kiai Ahmad Sanusi Dahlan makkeda di tradisi Bugis itu ketika ijab kabulnya tidak didudukkan berdampingan. Jadi de ni pasitudangeng idi ko ipakawing itu. De, makkalicubo ko kamara, apa engka matu pallacca kamara si millau. Gitu. Tapi ada hikmahnya. Engka istilahna te makkeda, iyena Jawa mupubaine, pajako jago. Gitu? Pajako jago. Iyena Jawa mupubaine, de namulle mabbaine we. Ternyata ada memang yang dipakai orang Jawa itu ketika ijab kabul. Makanya itongko ike pute ulunna to, pasitudangeng persis ko sinetron. Itu yang makkunrai tapanissa ko sinetron. Jadi itongko, pasitongko ke pute, kemudian ijab kabul. Ternyata di situ ada, menurut penjelasanna gurutta, makkeda okko sahada e nala. Jadi ero sahada e kassi jajiangengngi. Jadi okko ro nala ro, nappa millau, aja tapasiassarangnga alena sibawa iya lino lettu akhera. Iyaro. Na iyana tu naseng makkeda nikah batin. De nasilappesseng. Iya tu oroane de nulle mabbaine. Tapi nale deceng de nissengngi makkunraie. Tapi di Ogi e, okki laleng kamara e makkunraie saliweng. Nasaba engka to paddoangeng ko bunga ite makkunraie ko tamaki. Ternyata gurutta itu mengajarkan, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Sitongenna ro bapak doangengnge ku ite ko kita, ternyata itu doa rezeki. Bunga engka dalle rita, iyaro ribaca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Tapi menurut penjelasanna gurutta, makkeda yakku iya tu nabaca ko bunga muitai rupanna bainemu ko tama ko kamarae, insya Allah dia akan selalu mendampingi setia. Istilahnya setia mendampingi. Dan tidak akan pernah diambil di sisinya. Makanya makkeda gurutta, iya nengka tau lolonga dalle pamulang, nappai pole ro dalle, melli motoro, melli sepeda, atau engka gaga nelli, tappa iya tu nabaca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," maka rezeki itu tidak akan pernah diambil di sisinya. Makkeda gurutta, de nengka ninnau agaganna tau iya tu, ko iya tu nabaca. Jadi, engka to. Jadi, tapala mubu to? Hah? Bukti kada luar saya pe madodong-dodong. Jadi, itu. Kemudian, rumah tangga, de tu gaga tau siallebinengeng, de gaga masalahna. Poda memang nindi, sininna tau pura botting okko yolota. Semana mappangewang. Istilahnya biasa sisala cedde. De nengka nasiruntu sisa pattujungnge makkeda akoro matteru, de nengka. Kecuali tau bebe siba tau taru sibola wedding memang mo. Nyampa dega susah. Itu. Jadi iya ko tau sadar de. Engka lalo tau asossoronta. Cuma engka to kanja nawita te ko magala mappangewa mawija. Apa marepa i sakinah. Nah, itu. Marepa i sakinah. Apa gurutta penjelasan makkeda sakana itu tenang. Nah, iya pernah tenang, ko pura mangaru istilahnya do kongkaju naleppo anging, nappa tenang makkeda sakana. Kopi igaru nappa tenang makkeda sakana. Jadi sebenarnya hati yang sudah bergejolak kemudian tenang itulah sakinah. Makanya makkeda gurutta, iya ko coddoi makkunrai, iya ko loroi, mupalece ko assarai, botting paru tu ko pura issa. Ento, pa iya patu namerre batena makkunrai makkaddo ko pura coddo tassipulosso. Cuma kami makkunrai de nawedding dipacoddo. Iya nengka makkunrai manipi timur ase naja tapacoddo. Pa magai ciapa cau, cia cau manenna tu. Pa maringang inakka. Iya to si mompa timur ase'na, de nulle taro rahasia tu. Magala topi paujai bali bolana. Gitu. Engka ceramana gurutta Mali almarhum almaghfurlah, Mali Belawa. Makkeda engka memang to tu tanra ko tauwe nappai itiro, nirissa makkeda makkokko iya te sipa'na. Ternyata engka kita'na. Biasa gurutta Senur napodanga, biasa ubaca-baca robo. Nasaji baca tu papisau. Dia penuh di mubaca. Ternyata memang ada. Itu buku tiga jilid. Demi wale biasa bo gurutta. Jadi memang ada. Nappai rita te makkeda, oh, iya sipa'na te de namabela pole okkoe. De gurutta nengka tau marenni sala-sala, nabukku inga na makalasi tu. Itu, nengka tau malampe amputu na paccanringeng tu. Itu, jadi, iya, itu, tita-ita gare, itu karena niga tau maderri kalasiangngi. Itu tita-ita gare. Nah, iya semarenni sala-sala, iya kui ritai marenni, tapi iya ko to situdang apa? Maka jepe raja tau, na maka denni wita ko jope, iya semarenni sala-sala. Iya tau maka itu mega kala-kalasina, jalalo tasidangkang sibawa, nakalasiangngi. Nengka tau malebba arona na malampe, masagga tu aja muewe, pade mulai kala itu. Itu gurutta. Jadi nangka tau mappalisu anninna cappa'na, iya ko engka gaga nalekko jamu mario, pa nala mopa tu pema matu. Jadi, makkiro jadi gurutta itu sudah istilahnya memang ulama kita mempelajari kitab seperti itu sehingga iya ko engka tau nita nasa, oh, makko memang tidak sarna ro. Jadi kadang dia tidak pernah risau, istilahnya dia nangka nabanci makkada, oh, makko memang tiro. Makanya iman itu mestir. Iya ko makanja itappa'na, ya cocok ni. Makanya engka tau maderri lo makkutana ko gurutta makkada, aga wedding ujamu Pak Kiai madeceng? Naitai nasai tau marenni sala-sala, tau bukku inga nai, makalasi-lasi ko dangkangnge, napada kada aga lu bawang no iko. Ini tu nakkada, we pole mana makkutana ko Pak Kiai madeceng, na demi tu Pak dangkang na tau kalasi dia, aga tau misi bawangi. Kan makkiro, dan itulah sebenarnya pasangan rumah tangga itu akan muncul. Pak, iya tu sipa'na rone engka makko, makkunrai makko to, engka makkunrai paccodokeng, engka to patterriangeng, engka to pannennakeng, engka to mammakko bawang, engka to nala maneng. Itu, iya tona patterri, iya tona paccodokeng, iya tona pannennakeng, naraka loppo na iya tu. Itu jadi, engka makko, jadi, makanya dalam kehidupan begitu, Pak Bu. Tapi, insya Allah, semua ada solusinya. Magampang, makkeda gurutta iya ko, manenna i baine mamakko bawang. Cinampa napaja tu. Manenna i lakkai tamma ko kidi makkunrai, iya namanenna lakkai tadena kena setengah jam ko tu napaja. Maka namaja yang kalinga makko bani apa iya ko mate tacicengi de napaja tu. Engka makkiro, yo poko manenna ina to mammakko, hais. Mi ko makkunrai manenna, makanya itu kirakangi. Mepi matinro matu nappa iputaraka, kadang kena elo baru koe. Jadi, pa itu makkunrai namo sala 5 taung naingaramana to. Manu, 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 kira ji, 3 taung laba ini ngaramana. Pa angka metero setangnge to diparingerangi. Nah, itu. Jadi memang sebenarnya kita harus hati-hati. Jadi, yo pokorone itu ya begitu. Jadi makanya ko engka masalah ko rumah tangga, anggaplah sebagai bumbu rumah tangga. Pak, degaga tau, dega masalahna. Istilahnya gurutta tu dari makkeda degaga salo, degaga lekoranna, degaga bulu, degaga tupuanna, degaga rumah tangga, degaga masalah. Pasti ada. Kecuali tau dena sionrong. Nah, itu biasa. Namoje dena sionrong biasa tu mappangewang. Nah, itu. Jadi sebesar apapun pasti ada. Tapi wanita itu luar biasa, Pak Bu. Aja takkeda beneku degaga monro bami boleh tidak. Kita melihat orang-orang besar. Soeharto ketika Ibu Tien wafat itu tidak bisa bangkit. Habibie ketika Ibu Ainun wafat itu tidak bisa melakukan apa-apa. Susilo Bambang Yudhoyono ketika Ibu Ani wafat itu tidak bisa, sampai sekarang tidak bisa. Sudah langsung hilang. Kenapa? Ternyata laki-laki yang hebat itu sebenarnya istrinya yang di sampingnya itu yang hebat. Pemimpin besar itu jatuh ketika pendampingnya itu tidak ada. Dan itu terbukti, Pak. Rasulullah saja ketika Khadijah wafat, itu langsung drop. Makanya aja tangga anu makkeda ro makkunrai degaga nanu ya makkareso, tidak. Doanya wanita itu yang tembus ke arasy. Makanya wanita itu harus banyak berdoa, mendoakan suami. Aja nami galak ada mapprotes. Kami tu makkunrai na cau-cau wartawan. Depa na tu dalakkan ke pole, mau napa kede masih sekali. Na iya roane we tu dena mega ladda gaga nulle napau. Apalagi ko ustaz bae lakkai tau, ko tatanai ko rewe, ma ba, makkutana matak-matak koki. Mage nasaba iya roane we 10 mi sebbu maksimal ada nulle pau dengan gerakan. Iya naccarama na 3 jam, 4 jam, pajai pitanaiwi. Matamussu mani ko tatanai nasaba cappuni. Iya makkunrai iya 14 sebbu. Inatu ampai dalam ilmu neuroscience bahwa wanita itu paling sering mimpi buruk. Mareppa ladda tu katulu-tulu maja makkunrai iya. Nasaba iya ko de nagenna iyaro napauwero mancaji masalai. Mancaji masalai. Makanya wanita itu disuruh banyak sikirnya. Tiga sikirina. Jadi supaya de nakatulu-tulu maja. Jadi ko macca copangi makkunrai, ko manontong nakira lasuna aja natamparangi makko memettu itu. Pada mia tu matanna makkunrai, metto pupil matanna tu 83 sampai 85 derajat menyamping. Itu ampai makkunrai ko mappalariu tu cia sisa tu mabbiri tuli tengngana bate menola. Apa tuli maselang, namo pa sepeda miras, hihi, sepeda tu. Itu ampai koroni mappalariu tu siba makkunrai ko sida peta, tuli naselangi, hihi, aringi, aringi. Magai, na, memang matanna. Makko mettiro. Itu magai nakoro, iyaro ane tu de, fokus mi. Engka cedde lo banreng okko malliwa de nasiaga. Magai, kenapa beda? Laki-laki ko tasuro mangonrong anana, iya na laptop, meddo pi ulunna anana nakkeda buang. Iya, tapi iya makkunrai iya de. Naulle mita apinna komporo'na, naita to anakna maccule manontong to, makkira lasuna matoi. Pa makkuami ulunna. De, nanaita maneng. Iyanatu nampai magara makkunrai celle. Naseng melli kulkas anu di, naseng iya nasekkere. Makkita la yolo roni te menre. Gitu. Jadi itulah kelebihannya wanita. Makanya kemudian pinggulnya lebar. Magi na lebar pinggulnya, dia mampu duduk berdiri tidak sakit punggungnya dengan lututnya. Makkedde tudang de namarigaga. Tapi tacoba ni gare lakkaitta. Tudang ni tasuro lo mala konyo. Napa tudang, napa tasuro lo mala kaca. Nakkatanini utuna tu ko makkedde katellui. Gimpe to mani. Yolo di menre orina na utuna. Itu. Ya makkunrai ya namokka lima de. Mallo lisu de namarigaga. Ya tu ampai jama-jamanna makkunrai ya ko metti bola maccenne itu. Apa de kacora jinge to, pa engka biasa roane mapparotes naseng. Tuli makkeda, "Manyameng tu nyawamu iko tuli monro mo bola de gaga mujama idi na manrasa-rasa lo galungnge lo darae," tappa makkeda mani bainena melo go massele. Iya lo maggalu na iko monro mannasu. Jadi wedding bettuanna aja tacapa itu makkunrai engka lalo profesor pura taliti naseng. Maji baineku tuli naddareke na de to nasala iya lo ka mappagguru malo lisu lo kampus e malala na de to waddareke. Napaddekke ri ala kilometer ajena bainena. Pamure pura massempajang subuh napaddekke memang ni matinro nale alla 27 kilo nalla lagi bainena. Makkeda kega pole nasade ko maddepurengnge lo massarri lo mappello maka ko. Ikamme tu makkunrai mattau apa okko bola. I makko metti maka raji jamanna tu. Jadi iya di arone taci jayo. Mega lalo arone makalasi lo galungnge lo mi matinro ko bola-bola naparewa. Naparewa cakilu naseng madodongi padahal pole mi matinro. Jadi makkiro. Jadi memang kehidupan itu harus kita saling menghargai. Terutama keluargata, cuma idi makkunraie parellu kuposangi. Makkeda, iya tu aroanewe syahwatna memang 60% ada pada pandangan. Jaji makko memang tie di makkunrai ko de tamacantik, de talaku. Iya. Wah, memang laki-laki di situ. Iyo purane namo de namageretta ko jagomui mabbote laku. Iya, nasaba wanita terpengaruh pada pendengaran. Iya na jagomu mabbote aroanewe lakui. Iji aja takkeda mageretta ya numpai laku de, iya ko de namacca mabbote. Iyo pokokna mo de namageretta ko maccamui mabbote, hais. Laku nasaba wanita itu terpengaruh pada pendengaran. Itu ampe ko makkeda, "Wih, cantik nama," macam makkeda, "Ih, cantik, cantik." Padahal itu ko tamai kamar jinci nasu, "Cantik." Tapi laki-laki tidak mau begitu deh pokoknya. Makanya ko makkeda puraki mabballo na toli malleto baineta kiolota melo itu isanjung. Masa gina perhatikan ko ma-HP na lalo ki, tu malo lisu, malo lisu. Padahal melo ipuji. Ina tompe melarika makkeda magampang ko meki petari baineta, ya ko pura mabballo patajang okko ilaleng 2 jam nappa massu na de tapuji nappa cegaki. Ah, gaji tu modelemu pada karungnge massu lapa apa. Tega boreng ya tu. Itu jadi makanya kan begitu. Istilahnya de tu yang penting madarika tiap makkeda. Ukirui maderri sisalai di arone makkunrai ko engka melaui. Mallo lisu, mallo lisu, de sakkeda aga je napigau. De mettani melota, jokkai di makkeda, meka tu jokka matu tattesseko, de sakkeda aga je najama tuli mallo lisu, de namelangka. Itu, maderri ka makkeda, purana mabbaca je dasa de. Wih, magani atu. Jadi di makkunrai tapahangi, iya tu nacecca ladde arone mattajeng. Macecca ladde itu. Macecca ladde mattajeng itu. Dua tu onrong aja lalo tapattajeng, iya ko tuli makkebbi ni, makkebbi ni ko kamarae na tuli monro mopi. Tapi engka pasenna gurutta Senur, kan napaseng ladde. Iya ko melo ko makkibua wija-wija matturu de napabali-bali, podangi bainemu aja napubba passuroang ko melo ko berhubungan. Apa iya napubba passuroang tu mabbali-bali wijamu tu matu. Ega yaseng, makkabbini lakkainna nasakakang aja lakkaku. Paddangi jolo ni katitoni de pernah satu tu. De nawedding iya tu, Bu, de nawedding. De to gaga ko di. Tutu jo jendela, katu lapu de pada de. De pernah lacak taga jo setu. Aduh jolo de. Woi, ega papassuronna. Maka di gurutta iya aja, mabbali-bali tu anakmu tu. Engka nala garisi, nengka micawa. Jadi itu makkometi itu. Makanya itu arone, Pak, iya namenre syahwatna, sitangnga memang tomi otakna makanre itu. Makanya maderri itu kapau-pau. Na, nacinnai, na de talengngi. Dari makkeda, "Ki jelo galungnge nasa galu, galu, galu." Kilo katro, gantro, gantro, gantro. Maka engka di lau cedde na de talangi. Dan di situ awal perceraian biasa muncul. Nah, masalah memang menurut dalam ilmu neuroscience, maka dia tu makkunrai na pura na melahirkan, keinginannya berhubungan badan turun. No iya tu, tinggal 40%. Na iya roanewe tettai 20. Dena berubah. Jadi okkoni tu masalah. Makanya niga matanre pahalana ko berhubungan. Engka biasa ubaca ko kita makkeda wanita yang tinggi pahalanya. Pada ko lawi umrah kacica ko ikhlas si malengi lakkainna, nasukkumo pappeneddinna lakkainna. Ada ko lai umrah, 25 juta nawaja teto. Na maka je tu gampang, apalagi na makkunrai, makanya di rone ko macinna kita ko bi baineta, kada meki la umrah sayang. Itu jadi ini ya. Jadi ini. Jadi makanya sebenarnya itu agama itu memberikan hadiah kepada perempuan karena dia yang berat. Jadi rone ka de. Biasa istilahnya, de na berubah, tapi wanita karena berat, di situlah tinggi nilai pahala yang diberikan oleh Allah kepadanya. Walaupun kedua-duanya adalah mendapatkan pahala, cuma wanita yang lebih tinggi. Kemudian, aroanewe engka tu ko kitta'na gurutta, bisa kita lihat di Google itu, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Engka wita koro arua aga-aga de sitongenna naweddingi jama, makkeda bammi biasa tomatoatta riolo. Biasa ya ipodakko tomatoae. Mali. Itu. Makanya engka tu bo'na gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, pamali dalam pandangan Islam. Dena yang mana pemmali itu sebenarnya dianggap sebagai tradisi, tapi itu banyak bersentuhan ke agama. Termasuk tu makkeda pemmali sanre tauwe ko pintue. Pintu itu. Biasa tomatoa riolo, ternyata itu bisa menolak rezeki selama 40 hari. Jadi nawedding itu bersandar orang di daun pintu. Itu yang kemudian menggunakan pakaian yang sementara dipakai sebagai lap, itu juga menolak rezeki 40 hari. Setidi daster ipake mallulu kaca. Kaca kiri penuh, igata bami daster nape luluka. HP we ya, luluka bami makko. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Dan itu Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengatakan ini hadis Nabi. Jadi ini penting. Mega apa makkunrai makkoro? Ena melo mappalena wae pala nengka wawunna cangkiri daster na bami nagatta makko napa. Itu ndak boleh. Itu. Kemudian memotong kuku selain hari Senin, Kamis dengan Jumat. Itu juga menolak datangnya rezeki. Di deto tu nawedding to matoba selain Jumat, Kamis dengan Senin. Bahkan ada ulama itu yang merinci bahwa hari ini kena musibah, hari ini penyakit, hari itu ada. Termasuk jangan memotong kuku di dalam kamar karena itu akan meninggalkan jin kuku. Itu jinna kanukue panas sehingga kita tidak bisa tidur di rumah. Satu tau de nulle matinro ko bolana, tuli massu mo ko lego-lego matinro atau loko tu matong apa. Istilahna de to na mapella, tapi pole laleng iyaro cia matinro. Sebenarnya itu adalah jin kuku yang tinggal di dalam kamar. Makanya motong kuku itu hendaknya di luar. Supaya aja nonro jin ko ri laleng. Tuh, ya, dan ini biasa tidak diperhatikan. Termasuk ko gurutta itu, makkeda aja tattoba ko degaga jenne, supaya kuku yang lepas itu dalam keadaan suci. Itu salah satu hikmahnya bahwa tidak akan pernah berhenti berzikir hingga dia hancur. Jadi banyak penjelasan-penjelasan gurutta tentang masalah-masalah itu. Upi di biasa, polepi, purapi mattoba na tolo dio. Mestinya itu mandi dulu, berwudu sempurna, baru memotong kuku. Itu yang paling sempurna. Usahakan kuku itu terlepas dalam keadaan suci. Termasuk memotong rambut, umat ulo, usahakan ada wudu yang paling bagus. Cuma ko kumi bencong lo matapa ya. Engka to tu napoji loko tu, kalalo gurutta tu, siapa namanya ini kemarin yang Habib ini. Disentuh oleh orang seperti itu yang dilaknat oleh Allah, termasuk tidak mendatangkan keberkahan. Iya, hati-hati toki di arone ko tolo mato matappa ulo, sapa-sapa ro, engka patappa Madura koni terutama. Pak Jaramo tu bencong, yo pokoknya itu bencongnya aja. Magi karena itu bisa dilaknat. Karena orang yang dilaknat oleh Allah ketika menyentuh kita termasuk itu. Itu bahkan dia mengatakan, saya satu kali disentuh oleh orang seperti itu, itu 4 bulan tidak bisa mimpi ketemu Nabi. Bahkan biasanya itu setiap malam Jumat dia mimpi ketemu Rasulullah, tapi setelah sudah disentuh, itu 4 bulan tidak bisa mimpi ketemu Nabi. Sehingga dia itu minta petunjuk dan ternyata Nabi memberitahu itu dalam mimpinya. Dan ulama itu seperti itu tidak berbohong. Jadi makanya memang perlu kita istilahnya menjaga. Kemudian beliau ini luar biasa. Anu gurutta sudah hafiz Quran. Alhamdulillah, kurang malaleng. Saya pernah baca kisahnya anak yang doktor cilik Al-Quran itu baru 5 tahun sudah hafal Al-Quran, letaknya dengan mengetahui penjelasan-penjelasan Al-Quran. Tapi de nullei di baineta makkoro. Apa menurut koro sejarahna, pura sebelum akad nikah napoda meto, melo mokka pubaineko dengan satu syarat. Aga, ya ko puraki botting matu aja musalai kamara. Lukkuno kamara e monro. Hanya sholat menghatamkan Al-Quran, sholat menghatamkan Al-Quran. Dan ternyata dia mengiyakan, iyaro makkunrai nakadoi. Dan makkoro pas pura botting de nalo mappasa, de nalo, pokokna de nanonton, tuli makkapala korammi, mapatemma korammi, kemudian minta berkah. Sekalinya anaknya lahir, sampai anaknya lahir. Sekalinya anaknya lahir, nappai 5 taung umuruna, napala Korang 30 juz. Dan dia tahu letak-letaknya itu. Yang dokter cilik Al-Quran itu. Begitu kisahnya. Yopi di baineta de nulle. Nappai HP na isu bullala ni matanna. Itu. Ini penting. Pak, mega makkunrai makkokkoe, Pak. Naurusu maneng urusanna teni semana. Iya anu mattunu balu ko Amani, mapeddi wettang iya anu ko Jakarta, pura nabessa sepeda iya anu ko Juppandang, mapeddi uttuna iya anu ko Bone, katurian mapeddi isi ko Surabaya. Padahal kai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Pak, ko mana mani HP we naita? De to ko to? Ini yang jadi masalah ini. Dari kata apa? Apalagi makkokkoe, komi bolana mabbalanca. Ko lala kamarae, nasung ka makanja, makanja, jilbab makanja, masempomi. Dena nanasu, mappasang maneng mani makanang, okko na anu mappasang pakkanre, okko na anu mappasang kelali atau ko kampokku onro kuttunna, namo sanggara COD to. Dena nissa mabbette lokka. Okko mani rappa nasuroang bette lokka, kunru paga baine makko. Gaga rapa. Tapi de to gaga ko to? Oh iya, alhamdulillah. Ini makalada. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Jadi saya hanya wasiatkan, mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan, terutama doa namana guru taunna itu luar biasa barakkana. Kemudian kita semua, aja tasalai onrota tu dah, Bapak Ibu sekalian, ko de tilodongengi anakta. Ya, insya Allah besok akan masuk dalam ikatan yang dikeramatkan oleh Allah. Mudah-mudahan dimudahkan segala urusannya dan dijauhkan dari bala dan diberikan keturunan yang soleh dan solehah. Paddoangetta maneng, nasaba makkeda Nabitta, "Iya ko sipulungngi ummakku 40 tau, pasti salah satunya ada waliullah." Itulah sehingga kenapa Imam Asy-Syafi'i mengambil dasar 40 jamaah baru sah sholat Jumat. Karena itu dipastikan ada satu waliullah. Kenapa minta jumlah jamaah sholat jenazah itu 40 orang? Karena pasti ada yang doanya mustajabah. Itu sebenarnya rahasia dari penjelasannya Gurutta. Jadi jumlah 40 jamaah itu memberikan keberkahan tersendiri karena pasti ada yang doanya mustajabah. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.